Dolai Thabi amasung naknaba khulsinggi lanjenariba khunjasing nangasi makoi gi mayumda changnaba hotnabada security force na thingkhre Thaa Anigi Manungda yumda Hanjinnaba Hotnaragani haina Imphal iski DC na thajaba pirakre District asigi manung channa sajiwada hangba relief camp yauna tongan mafam singda lanjena duna leiriba Dolai Thabi ikau yeng khumangi khunja singna makoi gi khul singda changduna oiriba fibam yenglunaba amadi Dolai Thabi dam manakta wakat mi famnaba ngasi ayuk pung mapan khare helakpa matamdagi hauna khunja singna thorang torakhi adubo irang asigi fibam yenglaga khul singda changsinbada khudong charoi haiduna hanana leiramba state amasung central security force na khunja sing adu Dolai Thabi dam yaudringai meter chamanga rom lapna amadi makoi gi khul sing yaugadauba kilometer ani makhai rom watlingai pukhau Dolai Thabi gi mapada thattuna thamki khoisau naraba khunja sing aduna security force ka ngai hak awaya khum taunakhe adumoinamak ka hena pandaba thodok thokpadi yaukhide khunja amana phongdorakibada Dolai Thabi gi khunja sing gi oina yum sanaba hanbagi senfom khara pirakhi adubu yum sanaba changbadi yahandana leiri Hingsa yaudana wakat mi fom dana lanjenariba khunja singi wakat lengakta amuk hanna khanghanaba hotnaba fawbada athingba piba sipende haiki amaromda khunja kharana phanakana hotna duna Dolai Thabi khulda leiba makhoigi yum singda changduna oiramliba fibam sing yengsinki khulda changduna yengsiluba khunja amana phongdorakibada District Administration ki maikaidagi khunja singna yumda changduna leiba yabagi ayaba du karamba matamdano pibiyo ayaba pidriba fawba chada thaktrabasu sirabasu sina mafam asida dumak leigani haiki Koi moi da irang hoge hai ba sat panate akoi di khali akoi gi iram dam nungsi baje yeng jaraga akoi ya da ba ma hai ba do khanghan na ba akoi na sum lai ba se wa bani na akoi ji icham cham si de darna phamja ge ha dana akoi laksa bani akoi si yum da sang ba yani hai ba gi matam je pira ga sum lai tho pa changhan da bani na akoi je karam matam da changhan ba ya ga doino sum thausa dra ga di ha dana akoi isai yum da chang jarage akoi cha darage akoi pakhan khalaju kai dawra jo akoi isai yum do madu da akoi leijage adune Anir fere na ham kitam da jo koi changan dare ngasi jo mo sebai mayam thattano koi changan dare adu koi isai yum do loi jak so khare loi gre koi adu mayum yaudara ga jo koi malak da happy tang jo yeng jaraga koi minute manga tara dang darana phamja ge habada mayam dina koi changan dari je changan ba yadar ko koi nam na li sal ga phamma koi minute manga tara dang koi darana phammu ne ba koi phamda na di halloi ba koi ngasi gi di makhata na miya maduna makhoi gi khulda changduna yengsinba phanghandrabadi Pukhau Dolai Thabi gi mafam asida dumak lengdana leigani haina khongfam handana leikhi tungda lanjenariba mioi singi maraktagi mihut kangbu amaga Imphal iski DC Nevedita Lairan Lakponga unaduna wari sanaraba matung DC gi maikaidagi Thaa Anigi Manungda hanagi yumda Hanjinnaba yanaba thabak paikhatlagani haina thajaba pirakhi haire loinana khulda changsinduna mayumaka yengsiluba mioi singsu tekta kaidana thorki ningsingba yabadi Thokliba irang asigi haurakpa chahi English ani kunhumdoi gi me thada tangkak marirak thokna Dolai Thabi yauna anakpada leiba khul singda khutlai paiba kuki singna landa rakhibagi thodok leikrabani Akoi ujik Dolai Thabi ji changhalani harga sungjang changhandaba adugi akoi je ujik turela sange kaiguma moina changhanbagi ayab je pidribo koi ngasi sungtok thoroi adum sida chagira tungira sigira adum sirani aduna si medam na ju kogi changba yabagi ayaba order adu pibi ngasi mak changdraga ju hayeng mak changdraga ju hangchit oigira thamo oigira koi changbagi ayaba do hek piba matamda koi thokchagani natraga de koi punna siminagani natraga de koi punna siminagani